Pensum primum. Lesson first. Punctum. Punctum hoc. Punctum illud. Punctum hoc est A. Punctum illud est B. Quid est hoc? Hoc est punctum. Quid est illud? Illud est punctum. Est hoc punctum? Ita est. Hoc est punctum. Est illud punctum? Quod punctum est istud? Istud est punctum A. Quod punctum est illud? Est illud punctum B? Punctum A est parvum. Punctum B est magnum. Est punctum A parvum? Ita est. Punctum A est parvum. Est etiam punctum B parvum? Non est. Punctum B non est parvum, sed magnum. Quod punctum est parvum? Quod est magnum? Quale est punctum A? Quale est punctum B? Est ne punctum A parvum? Est. Hoc ne an illud punctum est parvum. Hoc est parvum. Quale est illud? Quod punctum est illud, quod est magnum? Punctum illud, quod est magnum, est B. Quid est? Est punctum, est pensum. Quod est? Est A, est B. Quale est? Est magnum, est parvum. Hoc est linea. Etiam hoc est linea. Etiam haec est A. Linea autem illa est B. A brevis, B longa. Quid est hoc? Hoc est linea. Quid est illud? Etiam illud est linea. Quae linea est haec? Linea haec est A. Illa autem? Illa est linea B. Qualis est linea ista? Linea ista est brevis. Que brevis et tenuis. De longa et crassa. Linea haec quae est brevis est etiam tenuis. Esne etiam ea tenuis quae est longa. Qualis est ea? Quae linea est crassa? E. Brevis, tenuis et recta. F. Longa, crassa et curva. Est linea E brevis? Est eadem etiam crassa? Non est. Est brevis, sed crassa non est. Quae est crassa? Crassa est ea, quae est etiam longa et curva. Haec ista, ea, illa, quae, qualis. Punctum tenue, punctum crassum. Rotundum, quadratum. Hoc quod est rotundum est punctum, sed illud quod rotundum non est quadratum. Hic ista qui qualis. Circulus magnus. Ille is. Circulus parvus. Etiam hoc est rotundum. Sed punctum non est. Hoc est circulus. Circulus hic est A. Illa autem est B. Circulus A est magnus. Circulus autem B est parvus. Qui circulus est parvus? Qualis est circulus A? Est hoc rotundum? Est. Est hoc circulus magnus an parvus? Non est. Hoc nec circulus magnus est nec parvus, sed punctum parvum. Quid est illud? Quod nec punctum est, nec circulus, neque linea.
illud quod nec punctum est, nec circulus, neque linea est quadratum. Grammatica. There are no articles in Latin. All Latin nouns are either masculine, feminine, or neuter. The gender of the nouns in most cases is indicated by their endings. Nouns ending in us are generally, not always, masculine, m. Those in a are feminine, f, and indicate neuter, n gender. Circulus, accordingly, is masculine, linea, feminine, while punctum, quadratum, and pensum are neuter. Adjectives agree with their nouns in gender, thus, circulus parvus, linea parva, quadratum parvum. A great number of adjectives end in us, a, but not all of them. When an adjective has one of these endings attached, it is an evidence that it will also take the other two. We may call this a class group A. Such are primus, magnus, parvus, rectus, curvus, etc. Another class, or group B, are those which will not take us, a, but is, e, like tenuis, masculine, tenuis, feminine, and tenue, neuter. These are called adjectives of two endings because in masculine and in feminine they have but one ending, is, and in and in neuter. Hence we say tenuis, tenue. Example, pensum hoc est primum, quod non est longum, sed breve. Hic, haec, hoc, iste, ista, istud, ille, illa, illud, are demonstrative pronouns. The first two point nearest, the last farthest. Is, ea, id, this one. The three endings refer to three genders. Quid is an interrogative for a noun. Quod is the interrogative for the difference between that and another noun. Qualis, qualis, quale, is an interrogative for an adjective, quality. Hence, if we ask quid est hoc, we must answer with a noun. Est pensum. If we ask quod pensum est hoc, we shall answer pensum hoc est primum, or punctum hoc est a, or the name of the thing. If we ask quale est pensum primum, we answer with an adjective. Pensum primum est breve. Exercitia scribenda. The students are requested to supply the endings. No answer is valid which merely says ita est or non est. The answer must be exhaustive. Copy the questions with the ending supplied on one column and opposite to each write the answer. Teachers, please enforce this rule for all future exercises. Una. Est hoc pensum prim. Duae. Qual est punctum prim? Tres. Esne punctum b par quator. Q est ea linea, q est long. Quinque, qual est east punctum. Sex, qual est east linea. Septem, est circulus ille, q
est a par octo. Est circulus linea, qual novem. Esne quadratum linea cur decim. Esne hoc punctum an quadratum quo est. Undecim. Linea est bre et ten nu esne etiam cur qual est. Duodecim. Esne pensum est qui est prim long an bra